I pozdrav svima ljudi, došli u moj novi video. Danas igramo Flumpty 3. Nisam snimio Flumpty 2, ali možda ako bude na videu bilo 5 lajkova. Ako bude na videu bilo 5 lajkova, igrat ćemo dvojku. Tako da i da se zna, od sad ću da nastavim da pogodim. Znači da preživimo do 6 ujutro. Hi, best friend. Wouldn't you know it, after all this time, you still haven't survived until 6 a.m. But if you ever do, I'll finally let you leave. Until then, friends, let's play. Tako da jedan evo da vidim sve nešto učeo. Evo ga! Isto je ovo, ljubam se to. Sad ja mislim da se gledam sam morio. Nije, što je ti? Mislim da je to Ovo se poverio. Shit. Okej. Idemo ovaj kameru. Nije se kilo. Ne znam da će se spona ovaj hrebno. Red man se zaboravio. Znači, imam temperatura, ajde red man, vrši posao. Nemam. Evo isti, dabova. Još ne mogu im da... Ajde, druže! O, ljudi, doznate ovo kakva je napeta.
Drugo. Što? Gdje si boj tu? Je. Vidimo što se već izgledam. Okej. Gdje si boj? Smo. Voda. Не, он ее встроить полно надо. Мало слова я без тут. Спасибо, tu. Uštilo mi 5 fotografija! Ne, ubija me! Nisam pazio na vatru. Još jedno stay over. Ok, to je prva epizoda, tako da vidimo se u sljedećoj. Ćao!